Ça, c'est une pharmacie en Australie. C'est une pharmacie d'ailleurs où tu peux retrouver des parfums de CR7. Voilà, impeccable. On va bien se soigner. Et si jamais tu as besoin de te soigner, tu te dis putain, ça va coûter une blinde en Australie, etc. Pas de problème. Ils font même des promos sur les médicaments, frérot. Au calme. Ah, au pire, eh ben écoute, tu vas clamser, c'est pas grave. Tu pourras te faire les sourcils. Voilà. C'est vraiment un truc de zinzin. Vous savez quoi? À tel point, quand tu rentres dans une pharmacie en vrai, ça sent le médicament. Ici, ça sent bon, ça sent le parfum partout. Ça te donne presque envie d'être malade, cette affaire. Ils sont forts en marketing, ils sont forts.